بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул дарсаздасан Гъазвату Бадруялда хадуб, Гъазвату Бану КъайнукъагӀазул нилъеца бицулаго. Бану КъайнукъагӀал абун гьел ккола ягьудиязул къабила, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда данде бахъараб тӀоцебе. Ва жал къватӀире гучиялъе сабабги гьеб кке жодоца гьабураб хияналъе, хӀалихьалъи ва жодор чӀухӀиги гӀамал кӀудулъиги. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъоздехун хитӀаб гьабидал гъоз аби: «Ле, МухӀаммадила, рагъизе лъаларел чагӀазда тӀад мун бергьунин абун, ай къурайшазда тӀад мун чӀухӀугейила, жеги мун рагъизе лъалел чигун дандчӀван гьечӀин», – абун. Байбихьана жодоца макру хӀалтӀизабиз. Ва сабаб щиб ккараб, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе, Бану КъайнукъагӀазул базаралде ячӀарай гӀадамалъул гьумер загьир гьабизе гъозие букӀи, гъолъ гъов загьир гьабичӀеб махалъ гъолъул кӀаз гьезул цуяс бакӀиде бухьи, гъой гӀодов чӀараб бакӀалда тӀаде яхъидал, жиндир кӀаз хъущтӀун индал, гъой ахӀде тӀаде вачӀарав бусурбанчияс гъов ягьудияв чӀвай, ягьудияз гъов чӀвай, ккана фитна. Нилъеда лъазе ккола, ягьудиял жал рукӀи жугьутӀал, лъедаса ччугӀа батӀалъуларев, киниги макру-хӀилаялдаса ратӀалъуларел чи. Жиб-жиб унтиялъе дару букӀула, гьезул макруялъе, хӀилаялъе бусурбабазе щиб дару бугеб? Щай жакъасеб къуялъ миллиардалде рахарал бусурбаби 5 миллион гурони гьечӀел ягьудияз букьухъе гьарулел ругел? Ва щиб гьелъие гӀилла? ХӀакъикъаталда гьезул макру-хӀила къуларебищ буго, къуватабищ буго, яги Аллагьасул рахъалъ кинабниги къуват гьезие кьун нилъ щибго гьечӀого таралищ руго? ГӀемерал суалал рачӀула тӀаде, жаваб жинде хӀажатаб. Нилъеда лъазе ккола ягьудиял макру-хӀила бугел киниги, макру-хӀилаялде дандеги Аллагьас жо гьавун букӀи. Гьеб ккола Къуръаналда жаниб рехсулеб бугеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ин тасбиру», нужеца сабру гьабунани, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго гьабизе гьечӀин абун. Сабруги нилъер гьечӀунани, Аллагьас тӀалъураб таклиф нилъеца тӀубитӀиялъулъ, Аллагьасукьа хӀинкъиги нилъер гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьезул макру-хӀилаялъ нилъ букьу-букьухъе гьарулел рукӀи, гьаризе рукӀиги. Бищунго ниж нечулеб жо щиб жугьин абунани, цо жо буго. ГӀарафа къуялъ ракӀарулел бусурбабиги дуниял гӀан чанго миллион хъат гӀадинал гурел гьечӀел жугьутӀаз букьухъе гьарулел бусурбабиги. ХӀакъикъаталда гьеб ккола гӀодизейищ гӀодилеб, умматул исламиялда тӀад релъизейищ релъилел лъалареб хӀал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гӀайиб нижеца ягьудиязде гьабулар. Кинабго рехула ягьудиязде. Кинабго рехула ягьудиязде. Нилъехъ балагьараб махалъ, وإن تصبروا, сабру гьабулеб бугищ? Сабру гьабулеб батуларо. وتتقوا, Аллагьасукьа хӀинкъулищ? ХӀинкъулел ратуларо. Доцуяс пивной баралда тӀад хъван букӀанила раъсул хӀикмат, хӀикмат, гъваридал рагӀабазул бетӀер махафатуллагь, Аллагьасукьа хӀинкъи бугилан, пивной баралда тӀад. ГӀарабазул водкада цӀар ккола ал-машрубату рухӀия, рухӀияб гьекъолеб жо. Гъоди-гъодинал жал нилъеца гьарураб заманиялъ Аллагьас нилъеда тӀаде чи тӀамичӀого рукӀинищ? ЛъикӀал чагӀаз хъвавухъе квешал тӀаде тӀамун ниж зуриларищ, зулму тӀасавулеб гӀамал гьечӀелъулинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ нилъеца бицулаго тун букӀаралдасан ккола нилъер дарсида хурхарал шаргӀиял хӀукмабасан. Нилъеца нилъер дарс щун тунги букӀараб ккола чӀужугӀадамалъул расуда хурхараб хӀукмуялде. Нилъеда лъазе ккола чӀужугӀадамалъул рас квер хъван расуда какичури биххичӀониги рухӀ гьечӀеб жо букӀиналъ, амма гьеб гӀаврат букӀи, гьеб расалъухъ балагьизе ихтияр кьолареблъи махӀрамияв гуресе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, чӀужугӀадамалъул рас жиб букӀинеги бегьуларо бичулеб, хисулеб жолъун, чӀужугӀадан ккола диналъ кутакалдасан къиммат жиндие кьурай гӀадан. Жакъасеб къуялъ чанги цӀехолеб суал ккола, чӀужугӀадамалъ гъал къунцӀизе бегьулищ, гьанибе кӀигъажалде щвезегӀанин абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда русас изну кьунани, чӀужугӀадамалъ гьеб къунцӀизе бегьулевлъи Муслимица хӀадисазда бицухъе, амма къунцӀулев чи ажнабияв вукӀизе бегьуларевлъи, ай, парикмахерскиялде инеги ун цо бихьинчияс къачӀа кӀатӀан къватӀи ячӀизе бегьуларевлъи. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гъой чӀужугӀадамалъ гъо къунцӀулаго жиндир релълъенлъи бихьиназдехун гъолъул букӀизе бегьуларевлъи гьабиги. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула, гьаб хӀал бихьиназул буго руччабаздехун релълъенлъи гьабизе лъугьун, кӀилкӀалан, гьалан, долан, гьаб хӀал руччабазул буго бихьиназдехун гьаризе лъугьун. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьасго цо жо цо жоялъе бижараб махалъ, нилъеца щиб мотор хисаниги доб аб доб лъугьули? Лъугьуларо. Жал-жалазе кьурал гормонал абун жо руго, гъал гормонал нилъеда хисун бажаруларо. Гьеб ккола нилъеца дунявияб низам, хвезаби низам хвараб маха гӀадлу хула, гӀадлу хвараб маха фитна цӀикӀкӀула. Жакъасеб къуя дуниялалъул рокъоб ще тӀабигӀат хисун бугеб, нилъеца низам цӀуничӀого. ГӀадамазул хьвади ще хисун бугеб, нилъеца низам цӀуничӀого. Кинабго фитнаялъул аслу гьев ккола инсан дуниялалъул рокъов вугев. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел чӀужугӀадан жий йикӀине ккола жинца жиндир рас махӀрамиял гурезда цебе лъуларевлъун, махӀрамиязда цебеги лъезе гъоб рекъоларо ще, эмен вугониги, вац вугониги, вас вугониги, гӀавралъун гъоб рикӀкӀичӀониги, чӀужугӀадамалъе рекъоларо жий гьарш-гьарщун йикӀизе. ТӀуцебесеб эргеялда гъоб рас чӀужугӀадамалъ биччараб маха гӀодобе гъунараб рас букьаралъубе ккезе бегьула, бегьулагури. КӀиабилеб эргеялда рацӀцӀалъи букӀуларо. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, чед бежулел чагӀазда бихьиназда тӀад гьабун букӀанила чӀоло бухьизе надалда гьаниб. Ще, доб чед буцулаго гӀетӀ байдал гӀетӀ тӀинкӀичӀого букӀине кибе? ГӀетӀ тӀинкӀичӀого букӀине буцулеб ханждалъе. КӀиабилебги гьанисал гъуждул къвазеги тӀад гьавун букӀанила рас ккечӀого букӀине гъубе. Жакъасеб къуялъ нилъеца буханка чед бусанани, цӀан рачӀулел лескаби рукӀула. Ще, щегурелъидал кӀазги къачӀого буцумачулел руччабаз гъоб бащдаб расги жанибе гъунун бугеб махалъ, рахъун лъугӀулел расал рукӀула, рукӀулагури. Гьединаб бацӀцӀадаб жо, вацал, исламияб дин. Бале, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив кантӀараб жоялъухъ бале. Надалда чӀолуги бухьизе, гъуждулги кӀкӀвазе. Ад-дину назафа. Дин ккула рацӀцӀалъиялъул дин. Гьелъ иманчиясул халабула рацӀцӀалъи халабун. Иман халабула вацлъи халабун. Иман букӀи букӀунгутӀиялъе гӀаламатал руго. Дун иман бугев чи вуго, дун иман бугев чи вуго абун, доб цо къоба шахсай-бахсай гьабулаго керен бухулеб гӀадин, я ХӀусейн, я ХӀусейн илан абун, ахӀ, дун иман лъали, рукьи лъали? Лъаларо. Рукьи лъазе кканани гӀамалалъ бихьизабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго чӀужугӀадамалъул парикалъул хӀукму. Парикха, тӀалъулеб парик. Нилъеда лъазе ккола, парик тӀалъулеб жиб бугунани, ажнабиял цогидал чагӀазул расуца жиб гьабураб гьеб хӀарамаб букӀ. Гьеб бегьуларо. Щай-щайгурелъидал нилъеда бихьула, чанго бакӀалда чӀван куплю волосин абун, цебе букӀулан, гьанжин гӀемер бихьичӀо. КъунцӀарал руччабазул расал ричулел щай парикалъеги, гьалъеги, долъеги. Гьай гӀадамалъул рас долъие парикалъе бегьуларо, щайгурелъидал доб рас ккула хӀакъикъаталда ажнабияб гӀаврат ккула доб бегьулареб цогидал балагьизе, цинги бегьулареб жо ккула доб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел чӀужугӀадамалъе бегьуларо жинца жиндир рас, цинги хайдал нухде рехизе, къватӀибе рехизе, щай гӀаврат ккулаго. Жиги-жуги чӀужу ячизегӀан чиясул гъой хъизамалъул къутӀараб бух бугунани, яги батӀалъа рас бугуни магьари лъезегӀан, гъобги гъосие гӀаврат ккула, ще, гъоб ккула гъос гъой ячизегӀан цебехун тӀураб жо гурищ бугеб? Нилъеца гьелъул хал гьабулеб бугебиле? ГьечӀеблъидал, гьелъ гьаб исламияб дин лъазе кколеб жо буго, вацал. Лъазеги лъачӀого бараб какица щиб кьелеб? Лъазеги лъачӀого ккураб кӀалалъ щиб кьелеб? Жакъа къуялъ бугеб унти бу, жагьиллъиялда тӀад нилъеца гӀибадат бай, ШархӀу Сиркул ГӀайналда хъвалебги ккула, жагьилчиясул гӀибадат бугила ралъдал карачелабазда тӀад бараб мина гӀадинасеб жо, жиндие истикърар чӀей гьечӀеб. Гьелъ гьай тӀалаб гьабизе жакъа букьухъе ресал руго. Нилъерго гьиммат кӀвар гьечӀолъи гурунани. Гьединанго бегьуларо гъоб парик букӀине, цинги хӀайваналдалъун жиб бугеб, ай жиндир, цинги наджаслъи бугеб. Гъодинан гьабураб парик гъобги бегьуларо. Мисалалъе бусани, булъунида рас букӀа, гьедул расалъул хазеги хъан парик гьабулев. Бегьуларелъидал. Амма бацӀцӀадаб бугунани гъоб, гӀадамил лъимадул гуреб, бацӀцӀадаб. Гьединаб бугони кӀиго шартӀ букӀине ккола гъолъие: тӀуцебесеб, гъолдалъун чи гуккунгутӀи. Гъолдалъун чи гуккунгутӀи. Мисалалъе бусани, рас бугейлъун гьайизе лъугьун, дащи бугейлъун гьайизе лъугьун, бетӀералда рас гьечӀей гӀадан гъойги йикӀун. Хадуй ячараб маха парик гӀодобур тун улев вуго, щибго рас гьечӀей гӀадан гъойги ятулев гури вугеб. Гъодин гукки бегьуларо, кӀиабилеб бихьинал тӀаде цӀайги, цогидал жиндехун цӀаялъул нияталдаги бегьуларо, руссасе гуреб цогидазеги бегьуларо, парик бугин абун чӀухӀараб парикилъун кӀичӀ-кӀичӀялъун къватӀияхъайилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал, кинабниги жо букӀине ккола жиндасан фитна къватӀиб бахъулареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Яги тӀаде гьубуллъухъе чи рачӀараб заманиялъ гъозда цее яхъизе, гъолъиеги гъодинал жалазеги парикал бегьуларо. Парик бугин абун гьар шаршун йикӀизеги бегьуларо, ще, гӀадамазул бер гъолда тӀаде цӀачӀого букӀизе, гъол лупаги бусун, парикищ гъоб, парик гуребищ гъоб, искусственныйищ гъоб, искусственный гуребищ гъоб анализал гьарулел рукӀуларелъидал. Гъозул ракӀ цӀала киве гъой гӀаданалдехун шагьват багъарул. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, бицараб ккола цӀакъаб къиса. Цин-цин чӀужугӀадамалъул расалъ кин гӀадамал машгъул гьарулел. Хъвадарухъаби рукӀанила цо бакӀалда данделъун жодоца хъварал стихаби цӀалулел. Цеве гӀодов чӀун вукӀун кӀиго гӀолохъанчи, гьанже яхъун йиго цуе цее, поэтесса абухъе, жиндица хъварал рагӀаби цӀализе. Алцинги гьади-гьадин гьабулаанила кверха, ай гӀундузда аскӀоб бугеб расуде гьадинан, гьадин гьарщизамурас. Гьанже гъой кӀалъан яхъидал, ав гьудуласда абун буго: «كيف كانت شعرها تخرج», гъолъул шигӀру кин бахъулеб букӀараб. Ас абула цинги, гъолъул шигӀру гӀарабаз ккула стихаби, шагӀру ккула рас. Гъогъо шигӀру стихабазул ургъалиде гьечӀого, шагӀралъул ургъалиде вукӀун гъос абулеб буго, гъолъул гъав шагӀра букӀанин, жиб бахъулеб من أبوابها, жиндир бакӀаласан, вихьизе бакӀаласан. ХӀакъикъаталда стихабазул бицизе кколеб бакӀала гъов машгъул гьавун гъолъул расалъ. Гьединан чӀужугӀадамалъ вуссизавула бихьинчи жиндир нухги тун цогидаб рахъалде ва орбитаялдасаги вахъизавула. Орбитаялдаса. Хасго нилъ гӀадинасел гӀадамал кьер-кьераб кколел ругел, кьер-кьералдасан рахӀат бусулел ругел, щибго гъин бихьулел гьечӀел пунцӀарал шар гӀадинасел гӀадамал, ячӀин гъой чӀужуялъ цинги цо рукӀен хӀунчарма фулеган вуржун ун ватула, гурищха? Ахирал цинги цо зазихъал хъидад ванги ватула. Щай нилъее къварагӀмуд? Гьеб кинабго ккола фитна халкъалда гьуркьуб бугеб, нилъ цӀудурго рукӀизе кколеб. Семейный разводалги гьелъ гьарула, рукъзалги гьелъ риххизарула. Чанги лъимал ругел рукъзал риххизаруралги гьелъ руго. ГӀеме-гӀемераб жо гьелъ буго. Русабазда гьоркьоб ккараб фитна гьелъ буго. Чанги чӀужугӀадан сабаблъун кӀиде бикьун рагъарал русаби Дагъистаналда руго, чӀай-хъвай ккарал русабиги Дагъистаналда руго. Гьелъ искра, тӀуцебесеб искра букӀула, долдасан байбихьула кинабго рекӀиз. Доб рухьул цӀа ккулаго, рухьул цӀа букӀула цо чияс чайник гьализе бакараб цӀа, долдасан рекӀун-рекӀун ахиралда вертолётасун ккезабизе ккараб гури бугеб? Гьединал гӀемерал руго, щай нилъее къварагӀун бугеб? Гьел халкъалъе жакъасеб къуялъ техника, безопасность къварагӀун гьечӀо, гӀемерисезе кайфги гӀарацги къварагӀун буго. Кайфги гӀарацгиха. Цинги лъайги къварагӀун гьечӀо халкъалъе, лъалареб махалъ гъол махсараде кквечӀоги телищ? Цо-цоял лъугьула динияб цӀаралда гьарулел, цо-цо гӀадал махсараде кколев чи каки жо. Дица как вугейин гъол. Гъол вугин жагьилал нуж рукӀиялъ нуж махсараде кколев чи. Нуж щейин жагьилго рукӀулел? Нужеца щейин первоначальный гӀаги жо диналъул лъазабулареб? Школалда математикаги лъазабичӀого нец 11 суналъ. Ва цинги ха цӀекӀал рукьабиги модабиги гьаризе лъугьун, ахиралда дун Хасавюрт базаралде вачӀун махсараде ккунин абун гъува вугесул гӀайибищ буго, дир гӀайибищ буго? Лъил гӀайибари бугеб? Дир гӀайиб букӀинарищ гъоб? 11 суналъ таблица умножения лъазавун букӀарани, математикаги лъазавун букӀарани, цогидабги лъазавун букӀарани, дос дун махсараде кквезе вукӀинчӀевлъидал, щайха лъазабичӀеб? Гьелъ нилъ рунлъизе бегьуларо чияде гӀайиб гьабизе, гӀайибалъул бетӀергьанал нилъгоги рукӀун ругеб хӀалалъ. Гьеб ккола логика, логика киналъего бусичӀониги логика нахъе рехулеб жо гьечӀо. Гьелъ гӀакъидаялъул гӀакълиялги руго накълаби, гьединго накълиялги руго Къуръан-хӀадисалдасан русулел хӀужжаби. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола: рас букӀа, малъ букӀа, гьумер букӀа, цо цинги ха мазгьабазда жаниб жиб загьир гьабизе, цинги биччан таниги, амма гьелъухъ балайзе шаргӀалъ ихтияр кьолареблъи. ШаргӀалъ балайзе ихтияр кьолареблъи. Аварагас абураб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабидехун, радияллагьу гӀангьуясдехун: «Я ГӀалила, тӀуцебесеб лъачӀого бер дур тӀаде кканани, гьеб дур бугила, хехго нахъвуссайила мун, кӀиабилеб дуе гьечӀила. Амма лъачӀого тӀаде кканинги абун, сагӀаталъ гъолъул бадиб балагьун чӀайин хъван бугеви, дов цо глазной врач гӀадинан кибехунде гъолъул гъоз зрачок гьетӀун бугойилан?» ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеца гьединал жал цӀунизе ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб, балагьиялъ цогидалде вачула, квер-хъваялде, квер-хъваялъ цогидалде вачула, ахиралда чи зинаялде ккун ватула, зинаялде ккараб маха иш лъикӀ букӀулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго нилъеда лъазеги кколеб жо. Ва гьединанго нилъеца гъоб рацӀцӀуни ккула сихӀру гъолдалъун гьабизе бегьул. Гьаб заман буго гӀеме-гӀемерал батӀа-батӀал сихӀраби гьарулел заман, сихӀраби гьарулел заман. Нилъеца нилъеего цӀуна-къуниги гьабичӀого, хадуб нилъее сихӀру гьаби, гӀайиб нилъер ккеларищ гъоб? Нилъеда малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин нилъеца цӀуна-къуни гьабилеб. Малъ букӀа, рас букӀа, ракьулъ букъи гӀадан чиясда лъалареб бакӀалда. Жиги-жуги нижедаго бицулел рагӀараб буго, бихьун тӀаде ккараб жо гуро бугеб, къунцӀулел малъалгицин чанго, цо малъ къунцӀидал, кӀиго-лъабго бакӀалдаса къунцӀунеб хейила гъоще, цадахъ къунцӀарал малъазул сихӀраби гӀадамаз гьарулел рукӀиялъ. Щай нилъеца гъоб цӀуна-къуни гьабулареб? Нилъеца гъоб гьабулеб гьечӀеблъидал, гьечӀеб мехалъ рес букӀуларо цинги нилъеда гьаде батӀа-батӀиял балагьал рачӀичӀого. Гьелъ гӀаврат къватӀиб баккараб мехалъ малаикзаби рукӀуларо. ЧӀужугӀадамалъул букӀа гъоб гӀаврат, бихьинчиясул букӀа гъоб гӀаврат. Мисалалъе буса, рии бугинги абун, цӀиналдаса гъоркье тӀажуги ун вуго гьадин вегун диваналда, гъосул рокъор малаикзаби рукӀуларо. ШаргӀалъ биччан таниги чиясеха, шаргӀалъ цӀинуги, накуги гьуркьуб бакӀ хутӀун цугидаб, варагӀалдасан кколаро чи къватӀибе рехун гъов вукӀиги. Щай, тӀукӀа жо гьечӀониги Аллагь балагьун вугури гъосухъ. ТӀукӀа жо гьечӀони кӀиявго малаик вугури гъогун цадахъ вугури. ИгӀтикъад нилъер бугунани хӀакъикъаталда, «Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи» абун, нилъеца кӀалалъ абухъе бугунани, нуеца халабе, цо вали шейх тӀаде вачӀулев вугин абуни, хехго тӀажу ретӀизе лъугьула нилъ. Щив гьав кӀиявго малаик, вали шейхасаса дагьавищ вугевиле? ГьечӀевлъидал, Аллагьги балагьун вукӀун вугеб хӀалалъ, Аллагьасда цеве гьедин букьухъе чӀезе рекъон букӀулев чиясе? БукӀуларелъидал, хасго тасаввуфалъул нухалде лъугьарав чиясе гьеб рекъолар. Тасаввуф хӀакъикъаталда гьеб ккола киналъулго лъикӀа-лъикӀаб тӀаса бищун буси. Тасаввуф ккола рекъабщинаб жоги бакӀарун, цо чияс хъирис барабщинаб жоги бакӀарун, цо данде бакӀарараб цо къандалъу кколаро тасаввуф. Тасаввуф ккола киналъулго лъикӀаб-лъикӀаб иш. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго Анварул Къудсияталда жаниб, Египеталда рукӀанила чаракисал, черкесал, бебаз-загьирил доб заманиялъ рукӀарал тасаввуфалъул агьлу, тасаввуфалъул агьлу букӀулила русасе кьечӀей яс гӀадинесе нечарал. Гьанже руго яс гӀадинесе гуроха, бади-бадире лъугьун рукӀулел, дов цере нилъер улбул гӀадинасел. Додинал рукӀанила дол цере, тасаввуфалъул агьлу Египеталда габуниб резин бан букӀуланила доз, гьаниб кереналдаса жо загьирлъичӀого букӀиз. Гьаниб къвалазул ахаде резин бан букӀуланила, къвалал тӀадехунинчӀого рукӀиз. Гьадинасев къамартӀа гӀулухъанчи ретӀун футболкаги гьадин чӀужугӀадамалда цевесин арама, долъул асдехунги шагьват багъарула, дой арамаха асул долдехунги багъарула. КӀиялго ккула цоцае питналъун. Гьебмаха цӀикӀкӀулеб жугьин гъо бугеб цинги зинаги, гьедин цӀикӀкӀулеб жугьин гъо бугеб фитнаги халкъалда гьоркьоб. Нилъеца цинги рокъоб тукалъул квар бачулеб бугунани, ресалда ругел гӀадамаз изоляция цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб бачула, качественный бачула гъо квар. Гьеб чӀужугӀаданги бихьинчи ккула, кӀиябго тук гӀадинасеб, тукил квар плюс-минус цадахъ букӀизе кколеб общество гвангъизе кканани, амма изоляцияги букӀизе кколеб къуватаб Аллагьасукьа хӀинкъараб. ХӀинкъарал къарнабаз нилъеда чуруклъи бихьичӀо. ХӀинкъичӀел къарнабаз нилъеда муссурал деран чанги лъимал рагӀана. Кида букӀара гьеб тарихалда Кавказалда гьединаб жо? Кида уцин букӀичӀо. ТӀере-тӀерена бачарамах искра цӀикӀкӀун кьулах. Кварал чӀурхӀула, рухӀула, ахиралда цинги фитналде халкъула. Гьебмаха гӀудизе ккола. Гьебмаха гӀудизе ккола. Гьебмаха лъиде гъоб рехиле, гъобги ягьудиязде иш рехиле? Кибего гъугъара гъуни магӀар дейлав умумузха. Гуриле? Кибего гъугъара гъуни магӀар. Уха миллиард бусурбанчиясда гӀайибго букӀизе бегьилищ? ЖугьутӀас тӀадеги бан, ав бакъала вукӀа, цебе гьелъун цӀинуги вегун. Гурищха? РахӀат бусулев, кьер-кьерабги квана. Гьедин нилъедасан къиямасеб къоялъ цингиха хӀисаб-суал бигьаго бурхуларо, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьанисан, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединго чӀужугӀадан жий яхчуниги заманиялъ рас бахчун, малаикзаби рукӀула, бихьинчиги батӀалъи гьечӀо. Нилъеда гьеб Хадижатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бихьизабуна. Гъару ХӀираалдасан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀидал, хӀинкъизеги хӀинкъун, Хадижатица, радияллагьу гӀангьаялъ, экспериментал гьаруна, жундузулдай гъо, жундул гурезулдай абун бугеб заманиялъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир цинги цо накуда гӀодов чӀезавун, хадуб цоги накуялда хадуб кварчӀанив, хадуб цинги рас къватӀибе цӀана гъолъ. Вихьулищ гъов чи? Вихьуларо. Гъолъ абуна цинги, гьев малаик вугила, гьев жундузул жо гурин абун. Хадижатица, радияллагьу гӀангьаялъ, умматалъул руччабазда бихьизабулев: «Ле, руччаби, нуца гӀаврат къватӀиб бакканани, нужер рукъ щетӀабазул цӀезе буго. ЩетӀабазул цӀураб махалъ, мухъ букӀизе буго Махачкалада, Хасавюрталда Къуръан цӀализе, гъура жундул рахъизе». Рахъизе ккеларо гури, гӀадамал гӀадин ругонани ккелила. Кколарелъидал. Кухниялда жанилъун телевизорги, телевизоралъухъ балагьун квенги гьабулев вугунани, Санта-Барбараялъухъги балагьун, цинги гьарш-гьаршарав расги бугунани, гьеб махани кколаха анкьиялдаса анкьида гъуя узиялде лъезе Къуръан цӀализе. Гурищха? ЛъикӀищ бугеб? ГьечӀеблъидал. Нилъецаго бачараб нилъедаго тӀаде. Лъицаго балагь бачуларо нилъецаго бачун гуруг. Гьелъ Аллагьас абулеб, гӀазза ва жаллаяс, Къуръаналда жаниб, Аллагь зулму гьабуларила, нуж ругила нужеца нужерго напсазда тӀад зулмаби гьарулелъун. «وما ربك بظلام للعبيد». Баянго Аллагьас Къуръаналда жаниб гьеб бицулеб буго, тӀокӀалъ нилъее щиб къваригӀараб? ГӀадамазе рагӀизе бокьун гьечӀо. Малъулев чиги жакъа гӀадамазе гӀабдал вуго. ГӀадамазе къваригӀун жакъа от души бицизе, бизнес гьабун гӀарац щулеб куц. Вилълъа цо жодое лъикӀаб гӀумруялъул къисмат бугеб жо бицани свадаризе руго, от души цо бизнесалъул бицине ккараб махалъ, кьижаравгицин гьадин хаган балагьун чӀезе вуго, хварай эбел-ахӀдоялъуса къватӀи яхъараб киниги. Гьелдаса ахӀмакъаб жо букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Кидавцин гьечӀо. Жакъа къуялъ балагьеха, киса-кирего мухъалъ Къуръан цӀалулел гӀадамал жундул рахъулейилан. Жундузги щетӀабазги кквечӀого рукӀинищ, гъол кколел гӀамалал нилъелъ ругеб мах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьединго руччабазул гӀемерисеб ридала букӀулеб жо, бихьиназулги батӀалъи гьечӀо, тӀад къараб кӀаз букӀула тӀеренаб. ТӀеренаб букӀула кӀаз, гъоркьа нахъун бокьухъе жо бихьул. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадил рагӀи, къуддиса сирруясул, Аллагь цӀунагила цӀураб цӀечӀеб хинкӀалдасан. ГӀадамазда цӀурабилан ккула, амма цӀечӀеб. ИхӀсан абулеб жо. ИхӀсанха. Иман, ислам, ихӀсан. ИхӀсан абулеб жо ккола. ИхӀсан абулеб жоха, тазкият. РакӀ бацӀцӀад гьаби, цогидаб гьеб ккола ихӀсан, гӀарабазул рагӀи, жо камилго гьаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе, цинги жиндир вас Ибрагьимги вукъун, къаналги чӀван, гъура гъол къаназда гьоркьоб щела лихьидал гьел рацейила, гьеб бугила хварав чиясе заралги гьечӀеб, амма нахъ ругезул ракӀги рахӀат гьабулеб жо. Аллагьасе бокьулила жиндир лагъас цо гӀамал гьабидал, أن يتقنه, жинца мухӀкан гьабиз, أي أن يحسنه, жинца гьеб лъикӀ гьабиз. Гьабулеб гӀамал лъикӀ гьабизе ккола, вацалха. Нилъер жакъа щиб бугеб? Дуниявияб гӀамал нилъеца биун тӀураб букӀула, динияб гӀамал нилъер вехьасул чухъа киниги чуричӀеб бахъархъулеб букӀула. Гьедин бегьуларелъидал. Цуясда аскӀоб как балев вуго дун, гьаб машгитал жаниб. Неца ургъунго цӀалана гъос алхӀам кагӀан заман цӀалищилан. Один, два, три, четыре, пять, гъо улан рукугӀале. Один, два, три, четыре, пять илегамун цӀалули алхӀам нуцеде бихьизабе. Диде гьеб цо бакӀала бихьана гьедин цӀалули алхӀам. Вьетнамцаз балеб таравихӀазулъ. 26 ракагӀат, 30 ракагӀат гъоз бана 3 минутал жан. ЦохӀо вьетнамцазха. Гьединан жо букӀулар, вацалха. أن يتقنه, мухӀкан гьабиз. Букьараб жо, ретӀулел ретӀел мухӀканаб букӀизе ккола. Бихьинчиясул батӀалъи гьечӀо, чӀужугӀадамалъул батӀалъи гьечӀо. Цо нухалъ ккана цуясда хадур рузман къоялъ как базе. Гъуркьан тӀажуги ха гьечӀого, цохӀо тӀеренаб тӀаждалъ дова гурда кӀала чӀараб маха киве балали лъаларого вукӀан. Гьедин рас тӀеренаб ретӀелги ретӀун какищ балев чияс машгитале вачӀун. ГӀарабазул букӀула цо-цоязул галабияйлин жо букӀула хъахӀаб хамил, гъуркьан щивги гьечӀого цо дагь кунчӀи бугеб бакӀалда галабияйищ тӀад бугеб, гӀицӀгойищ авгел лъалареб хӀал букӀула. Бегьуларелъидал гьединан, бегьилищ хали? Бегьуларелъи, нех-меха матӀуялъул духъго балагьиз бегьиларищ, щиб де буго дир къватӀибе зайилъунинаб? Гьеб ккула кӀвар гьечӀолъи. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, касиятун гӀарият. Ахир заманиялъ руччаби рукӀизе ругила тӀад ретӀел ретӀун бугел абулел, амма ретӀун гьечӀелха. ЦӀураб цӀечӀеб хинкӀ гӀадинасебха. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев ву, радияллагьу гӀангьуяс: «Ман ракъа либасу, ракъа динугьу», ретӀел тӀеренав чиясул динги тӀеренаб букӀулел. РетӀел тӀеренав чиясул динги тӀеренаб букӀулел. Хасго цӀаларал чагӀазул жодорго хасаб ретӀел букӀиз ккола. Абу ХӀанифа имамас абуланила, ал-Имаму Гъазалиясул Бидаятул Гьидаяталъул шархӀ буго Маракъил ГӀубудият абун, чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдузде инчӀониги, нужеца тӀад ретӀулеб чухъа гьабейин, чухъил къвалал гӀатӀид гьарейин, чалмаби чӀахӀел гьарейин, гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀудубигӀан гьабичӀого букӀиз. ГӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀудубигӀан гьабула, адидас ретӀун цуяв вачӀараб махалъ, кепкалъун цуяв вачӀараб махалъ, къвалал гурде ретӀун цуяв вачӀараб махалъ, цинги ха, я чиндирен абун футболка ретӀун цуяв вачӀараб махалъ, щибила гъов кӀуду гьавилевха? Тарихалъ цониги имамас гьабураб гъобги гьечӀунани. Гьелъ гӀелмуги, цинги гӀелмуялъул агьлуги кӀудулъизе кканани, Аллагьасда цебеги гӀадамазда цебеги гъоз гъоб гӀелму кӀуду гьабизе ккола. Гьелъ ал-Имаму Малик вачӀулаго дарс цӀализе вачӀуланила берцинго къачӀазе, къачӀан берцина махӀги гьабун. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цеве чӀун вуго гӀадинан, жинца абуланила, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун. Гъодинаб адаб цӀуниялъ гъол гьаруна тарихалъ нахъе холелъун, нилъ гӀадин гуро вуго, цо цӀаларав чи хвана, заниги чӀвана, хадувехун гъов кӀучана. Гьедин бевлиле? Бевларелъидалха. Гьелъ гьабулеб жоялъул магӀнаги гӀинги букӀизе ккола, букьа-букьара гьабизе рекъоларо гӀелму цӀаларазги, гӀелму цӀаларазеги лъурал рамкаби руго. Жив-жив чиясе рамкаби лъурав 14 векалъ тарихалъ. 14 векалъ рахъарал гӀалимзаби, вализабиги рукӀана доза гьоркьор, шайихзабиги рукӀана, гъавсалги рукӀана, имамзабиги рукӀана, ижтигьадалъ имамзабиги рукӀана. Дол чи жагьилзаби рукӀичӀо, жагьилзаби нилъ руго гьаб къарнуялъ ругел, гастрономасан кваналел ругел, киб гьабурел лъалареб. Амма зудубе щвараб чӀухӀиги бугеб, жив-живаса жив-жив цинги лъосан вуржанхъилев малаик кинги кколев вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола гъодинан ретӀелги ретӀун я чӀужугӀадамалъ, я бихьинчияс как банани, жиндир гьаналъул кьерги нахъ чӀвалареб. Цинги жиндирха гӀавратги бихьулеб, я как гьев чиясул бегьулареблъи, я тӀаваф гъов чиясул, я чӀужугӀадамалъул бегьулареблъи. ЧӀужугӀадамалъул расги баккун гьабураб тӀаваф чӀужугӀадамалъул малъулар. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьел хӀежалде инагӀан чи хӀадуризе ккол. Дагъистаналъул халкъ дица нахъеги абулеб буго. Абизе бегьила, дуца гьанже Дагъистан какулеб буго. Какулев гьечӀо дица Дагъистан, амма дида Дагъистаналъул халкъ бичӀчӀулар. БичӀчӀуларо дида Дагъистаналъул халкъ. Дунго гьаниса вугониги. Ще, ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулеб махалъ, ГӀабдул-ФаттахӀ Эльбизм, сунцеракъа Грозналде вачӀун вукӀарав ФатхӀул Исламалъул директор, гьединанго Дамаский областалъул муфтиги, гьев чи улан фавж, фавж абун къукъаби рукӀула гӀарабазул хӀежалде улев Сириял. Къукъаги бакӀарун инегӀан цеве муцӀалъ гьес анкьида жаниб цо-цо къоялъ машгиталеги ракӀарун, кинаниги гьел гӀадамазе баян кьулаан хӀежалъул. Абила Хасавюрталдаса чан чи хӀежалде ине гьечӀеб? Чама вакӀарараб машгитал жаниве хӀежалъул лъазабизе? Цониги вихьарав нужеда? Вихьизеги вихьулар. Дура рукӀине махацинги суалал цӀехолев. Азарго батӀияб жо гьабилецинги доба хӀежалда, цӀаларазулги бетӀер унтизабиле цо жуба гъубара хӀеж гьавумату. Дидаго цуяс абура киниги, ЦерегӀанго санабаз хӀежалде индал, автобусги биххахичун нухда хутӀарав ав факъир Буйнакскиялдаса лъарас, ГӀали-хӀажиявили, я кругом Аллаха тоже крутился, коридором тоже бежал ам. Жини хӀеж лъугӀанищинам. Кругом Аллаха, КагӀбаха, коридор Сафа-Марва. Гурищ? Дидаго абун букӀинчӀани гьебха. Гьединал чандан чӀвадуларилха. Кругом Аллаха крутить гьавилароан гур, ани машгитала жан крутить гьарун вукӀарани. Гьарилан, дев вац. Гьелъ дида Дагъистаналъул халкъ бичӀчӀуларо. ГӀалимзабиги ани жанир ратила, мутагӀилзабиги ани жанир ратила, но бичӀчӀуларо. КӀвар гьечӀеб халкъ буго нилъерха. Миллат гьечӀеб халкъ буго нилъерха. Гьабулеб жоялъул отчёт гьечӀеб халкъ буго. Я дара-мазаралъуб букӀуларо нилъ гьабулеб жоялъул отчёт. Ас досда бугӀун товар, срок араб, дос асда бугӀун. Ас дов кинут гьавун, дос ав кинут гьавун. Я балеб минабазул букӀуларо нилъер тартибха. Кахти карокаве гӀадин рарил минаби ру Махачкалалда цо кӀиго-лъабго балалъ риххизе руго гӀадамаз тӀадехъ. Цуясда цеве лъун цуяс бан. Я гъари нилъедаго лъалареб махалъ, лъалезухъ балайзе Россиялде гӀакӀине бегьуларищ, вац? Бегьуларила. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, административный жал русарал руго ферсаздасан. Гьединанго цоги яргъил тактика цогидаб жо бусараб буго румаздасан, дубанисан. Живго аварагасул замане, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул замане хандакъ, Салману Фарисияс абун хандакъ гӀарабазда лъалареб ферсаз гьабулеб букӀун бусараб. Нилъедаго лъалеб гьечӀони, лъалезухъаги балайзе бегьила гури, вацал, бегьиларила. Нилъедавги лъаге, лъалезухъги балагьуге, рекӀеде ккара-ккарабги гьабе, жиндаго живгоцинги цо малаикиланги кка, гьев чиясе гьечӀеб первый группаялъул инвалидность лъие гьечӀеб. Я. Гьедин бегьули? Халатаб сапар буго фарз хӀеж. Чанго гӀарацги хвезабун чи улев. Анкьия жани цо-цо нуха ракӀарун бегьуларила гъоб гьабизе. Яги цо мутагӀалим ккве, вачӀулев гьечӀони рази гьаве гъо, маружен бусун, гьабусун, добусун, рази гьаве гъо, гьиммат гьечӀулъи, кӀвар гьечӀулъи, гьедда релълъараб нилъер цогида гьабулевги. Бале, фаризаяб как букӀа гьединан. Кколе кӀал букӀа гьединанго. Гьелъ нилъ гьедин рукӀизе бегьуларо, гьедин гьабураб гӀибадаталъ Аллагь разилъиги нилъее щоларо, формальность къварагӀарав чи Аллагь гьезе гьечӀо. Гьелъ Къурудаса вукӀарав ГӀабдулгъафурилан чи чӀехӀиял вализабасан, камилал гӀадамасан, дос хъварарагӀаби руго диналъул усулазул сурат гӀун рукӀинчӀого, усулазул иман, ислам, ихсаналъул сурат гӀун рукӀинчӀо. ГӀакъидаго гӀакъида, гӀакъидаго гӀакъида, гӀакъидаго гӀакъида. Сурат гӀун рукӀинчӀого, яги шаригӀаталъул хӀукмаби цӀалулел руго, хӀалтӀизабулеб жо гьечӀо. РакӀбацӀцӀалъиялъул бицизе лъугьунел руго, ракӀго бацӀцӀалъулеб гьечӀо. Гурищха, гӀибадаталъул щибго чӀаголъи гьечӀо. Диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехе, тӀубараб кӀвар рехе Аллагьасе лагълъи гьабизе. ХӀеж Аллагьасе лагълъи гьаби буго. Как нилъеца Аллагьасе лагълъи буго, мухӀкан гьабизе ккеларищ гъоб? Ккеларищ гьабизе? Ва дуниялалъул жо лъалеб батила асда гӀемер. Футболистазул ав фаналъун ватила. Гурищха, чемпионат мира футболалъул бугеба киного вукӀина гъуважанив, диниявги, динияв гуревги балит гьавулев. Я, вац, гьаб дур фаризаяб какие кида мун балит гьавизе гьечӀев? Гъура ругещинал футболистал дуда лъалатила, амма дуца цӀалулев сураялъул цӀар лъалеб батила руд. БитӀун букӀулебила? Гьедин бегьуларо. Гьелъ гьиммат, кӀвар букӀине ккола нилъеца гьабулеб гӀибадат тӀубазабизе. Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирругьу абуланила гьал байталги цӀалун, унгоязул цӀакълъи бихьуларищинаб. ЦӀакъал ругезеги рух. Жакъа къуя Дагъистаналда бугеб дин къуйдаса къуйде формальностьда лъолеб буго. Ниж бищун хӀинкъулеб жо гьеб букӀан. Бищун хӀинкъулеб жо хаше, 16 соналъ цере Дагъистаналде нахъ руссараб маха Сириялдаса 2000-й годалъ ниж бищун хӀинкъулеб жо букӀан, дол гӀарабазулъ бугеб жо гьанибги ккечӀого букӀизе. Дол гӀарабазулъ бугеб жо букӀана дин гӀадаталде свере. Дол гӀарабазулъ бугеб жо жакъа нилъеде бачӀине буго. Кибего инчӀого бачӀине буго дох. Гьадинан, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. ГӀадаталъ ине буго кинабго жо. ГӀадаталъ арамаха нилъее долъ кьулеб Аллагьасда цебе хӀузурги, хушугӀ-хӀелиги, цинги ха, цогидабги долъ нилъее кьуларо, вацалха. Жакъа гӀарабазда тӀаде бачӀулеб балагь буго дин гӀадатлъун кквелъ. ГӀубудиятлъун гьечӀого. Сириялда щив вугев Рамазан моцӀалъ кинав чияс кӀал ккулеб гӀадат буго как баларесги. Кинасулго гӀадат буго кӀаз къаларесги. Киназулго гӀадат буго. ГӀадатин абун жо букӀулароха, вацал. Гьелъ гӀубудият, Аллагьасе лагълъи, дун лъида цеве хетулев вугев, дун лъир лагъ ккулев, лъида цеве дун чӀезе вугев къиямасеб къуялъ, гъолъул отчёт букӀине ккеларищ чиясе, кколелъидал. Цинги ха, гьабуна ана, гьабуна ана, гьабуна ана, миллат кӀвар гьечӀо. Гьебила хӀеж биччаралдаса нахъе чан чи хӀежалде инчӀо? Чан чи какде вачӀулев машгитале? Чан чияс жинде диналъул кӀвар гьабулеб бугеб? Дура КагӀбаялда тӀад рантаниги щиб пайда бугеб, нахъ руссараб маха гьедагӀан гурони диналъул ургъел гӀадамазе гьечӀони? Щиб пайда бугеб гъолъухъ? ГӀарац буго-буго чи улев санаториялъ лъугьинаха дов, аварагас хӀадисазда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир замана жиндир умматалъул хӀежалде улел гӀадамазул цинги категорияби рукӀинила. ГӀалимзаби жал инила цинги цӀаруе, бечедал чи жал инила санатория, отдыхале, пятизвёздочный гостиница ба кеп букӀулел гӀолохъабазул дура, тӀаса гъоркье КагӀбаялъухъги балагьун гурищха? Бамачул гӀарацги. Гьаниса босун дуба хвезабун. Цинги гьоркьохъел гӀадамал даран-базаралъе инила, мискинзаби гьардезе инил. Гьеб категория дуба батула кинаб? Батулари? Кинабгоха. Даран-базар гьабиги дура, гьардухъ гьабиги дура, гьавищ гьардулев вукӀулевилан ккарав. Цинги ха, курортги дуба, цинги, машалла, бакӀарун гӀаламги, кьекьарабги квана, албайказде, малбайказде гӀунтӀун, чӀухӀуда кверги бахъун дуба вукӀун махалъ гурищха, лахӀзат вегун. Нагагьлъун цо ункъо чи вегулеб комната кьунани, цинги старшияс асие ав дагӀбадулев, жинца гӀарац кьун вугӀани кӀиго чи вуго, ав цо цӀикӀкӀанила аденавха. 12 къоялъ цо диналъул вацгун цӀикӀкӀарав хӀехьун асдахъо бажаричӀого. ВачӀун вуго хӀежал, тӀаваф гьабизе КагӀбаялда сверухъ. ЛъикӀаб хӀеж гьечӀи? Я. ЛъикӀаб хӀеж ву. Цинги гьединал хӀажизабаз гьал машгитал цӀуларо. Гьелъ нилъеда бихьулаб ругьали как-то чан чи вукӀулев гьанчи. Аб гьитӀинлъун, гьитӀинлъун жимат гьабун компьютералъ букӀулъ MP3-лан жо жимат гьабун, цӀалкъа жимат гьабурмадал лъугьулилан. Нилъера жамагӀатги гьитӀинлъун, гьитӀинлъун лъун буго. Чан чи гьечӀо хасавюрталъ хӀежалъ гьарухъ. Кирхавалги машгитала. ХӀеж къабуллъиялъул гӀаламат буго, хӀежалдаса нахъвуссараб махалъ чи лъикӀав лъугьин. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадисги буго, сахӀихӀияб кьучӀаб, мавдугӀияб гуреб, дол чияс абухъе мавдугӀияб букӀинаб, сахӀихӀияб бицун тулев нужее. Жинца къасд гьабунила, имамлъи гьабизе цуясда тӀадги къан какде рачӀичӀел чагӀазул минаби рухӀизейищ ину цӀалъунин абухъ. Минаби рухӀизейищ инухъ. Гьеб кӀудияб рагӀи буго аб, гьечӀиле? Цоги абураб буго, ракьа букӀаран тӀад гьамуге какде рачӀинайилан, яги щинкӀил букӀаран тӀад гьамуге какде рачӀинайилан. Гьебги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъ нилъеца гьабулеб исламияб дин мукъул бахун тӀадехунги гьабун, гъоркьехун гъобги биччачӀого, нилъее къваригӀун буго ислам тӀегьазе. ТӀоцебе Дагъистаналда, хадуб Кавказалда, хадуб дуниялда нилъеда гьеб бихьулар. Гъванща бихьаниги нилъеда гьеб бихьулар. Бихьизеги гьечӀо кидав цих. Тарихалъ балагье нуж, кинаб доз кьураб гъин исламалъе гӀоло. Кинаб доз баччараб захӀмалъи исламалъе гӀоло. Кин дол хварал исламалъе гӀоло. Кин доз нилъер умумул исламалде ахӀарал жодор хъизан-лъималги жодорго ватӀаналда тун. Гьанир рачӀараб маха нужеда цунигияс рарал резиденциябиги дозул рихьуларо, Гьединго чӀехӀе-чӀехӀиял хъулбиги дозул рихьуларо, дозул мурад букӀана хӀакъикъаталда: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Дорила дол унгого рекӀелъан доб рагӀи бахъарал чиха. Дорила долха. Цале тарих, гьебмаха нилъгоги дозда къияс гьаре. Нилъедаги доздаги гьоркьоб къиясун фарикъун бату, батӀаяб къиясха. Усул гӀилмуялъ абула, къиясун фарикъун абун данде кколареб къиясала. Нилъги ратула, цинги нилъ дозда къияс гьарулел щибго руцизе бакӀ гьечӀого. Щибго руцизе бакӀ гьечӀого. Дол тӀаде рахъизан рукӀана, дол нилъелъасан лъутизеги рукӀарал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьединанго нилъеда лъазе ккола чӀужугӀадамалда хурхарал лакал. Жакъа бетабалъ бахӀарай гьавил гӀадан улацин лабораториялъ ячун гъуя. Лакокрасочный изделияли, щиб, Макси домиш хавулев гъаб цо бичул бакӀ, лак бичул бакӀ. ЯчӀулацин яха кӀачун. Гури, нуеца халабе, хӀакъикъаталда гьаб лак бахун бугунани, чӀужугӀадамалъул какичури бевлиби? Бевли я бегьулари? Гьаниб расуда тӀаде речӀчӀизабун бугин лак, гъоба дедин чӀезейиламун. Бевли гъо какичури? Бегьуларо. Гьемаха анкьицаги, кӀиго анкьицаги кӀулуй гъо, цинги я какичури бечӀого, я фаризаяб черхчури бечӀого. Гьебмаха гьабураб лъимер щиб гьабулеб, Хизри гӀалайгьиссалами, яги Муса гӀалайгьиссалами, яги МухӀаммад гӀалайгьиссалам? Гурищха? Уйиле. Кинабари гьабулебха? Гьебмаха вачӀула эмен, жинда лъаларила гьавас лъида релълъарав вугевлъи, гьав жинда релълъарав вугечӀиласул. Дуда релълъарав гьав, лъида релълъарав вукӀинавха? БичӀанищ дудаха? Ав дуда релълъарав, яс эбелалда релълъарай. Дов гӀолохъан маха бахӀарав маха мун кин вукӀарав? Гурищха? МацӀала гъоркье спайсги бан арав, цинги анашаялъул цо кӀиго дозаги абун теркӀелаго. Дойги кинаре гъуе, гьанже къварагӀана цинги, хадуб цинги лъимал рукӀизе, варагӀги бугел, такъваги бугел. Гьедин жо букӀулар. Дуца ва билгӀаксда, хай Гитлерилега мугьги чӀун ракьулъ, МухӀаммаду Расулуллагь ваккун вачӀизе Къуръан васади уй. Я, букӀулеб гьединаб жо. Гьединаб жо букӀулар, вацалха. Гьелъ гьурарал чагӀазул гьурараб букӀула гьабулеб жо, гьелъ кӀванагӀ нуж гьуруге, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги бетин гьеб ккула нигӀмат. Гьеб нигӀмат нилъеца питнаялде сверизабизе рекъолар. Цинги гьел лишний жалаз рукъги гӀуцӀулар. ГӀуцӀулеб букӀарани аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьабилан. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас жиндир яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа ГӀали асхӀабасе кин кьуреб балай? Жодор рокъов щибго жо бугечӀила цо хӀуцӀцӀу кугурунин бицулев ФатӀимаца радияллагьу гӀангьалъ, гъоркье рехараб. Хол гьечӀогойин, стенка гьечӀогойин, кьулел наслу рекъа-гӀинкъав кьуриби дозие? ХӀасанги ХӀусенги кьуна алжаналъул сайидзабилъун жалгахъ. Гьеб нилъе кьурабги нилъеда лъаларо, къуйдаса къуйде риххулел ригьнал гурого. Дагъистан жакъа катастрофалда буго. Къурузаби гӀемерлъулел, къурузаби гӀемерлъулел. ГӀемерлъичӀого вукӀилищ нилъеца гъол, цинги гӀемерлъулел куцалъ гьарулуге мах. Тарбияги кьуге гъозе, воспитаниеги кьуге гъозе, гьарулел ригьналги цинги гьурарал пунцӀарал гьаре гъозе. ГӀадатазда данде рагъ байилан лъугьула, балагьула тавгин цо нормальный цо диналъул вацин ккарамахалъ, асул батула банкетный залала жани жибго гӀарадаго кьвагьунха. ГӀадатазда данде рагъ бадулеб маха дов чӀехӀе-чӀехӀел банкетный залараялъул магӀна щиб бугеб? Гъолъул магӀна щиб бугеб? ГӀадатазда данде рагъ бадулеб батани, аварагас дой ФатӀимат кьурай гӀадин радияллагьу гӀангьа ГӀали асхӀабасе кьеха дуцаги дур яс. ГӀали асхӀабасда щибилан абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, магьариялъе жо гьечӀин абидал, жинцав кьураб доб къулден доб лъейила магьариялъе. Къулденги лъун кьуна жиндир яс. Нилъеца щай гъоб бегьулар гьабиз, гӀадаталда данде рагъ базе кканани, цин дол рагъ балел чагӀи жалго рукӀине ккола, хӀакъикъаталда жодоца бицулеб, жодоца гьабулелъул. ГӀадаталда данде рагъ бадулелигам дица цо кӀудияб банкетный залда хъватаги бихъизабун, мили-миллионалги гъуражани хвезегӀан яс кьураб махалъ, дол цогидаз щиб гьабизе бугеб, лъида нахъ дол рилълъин рукӀех. Мисал дица бихьизабе, гури бугеб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас мисал бихьизабуна. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абуна, мисал бихьизабуна, гьемаха ула жу цебе. Цебе жу ине кканани, мисал бихьизабулев чи рукӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадатан дерагъ баянлъиги кӀалалъги бицун, дунъя батанщина ахӀи-хӀурал гъура гьарулел хьарма кин гӀадатазул бицулев? Кин гӀадатазул бицине рес бугеб? Бегьуларищ гъорадал гӀадамал рахъизегӀан, ячун щвезе бахӀарасул юкъуе? Бегьулари? Ака машинадаги рекӀун щвезеги айлегъ. Дур эбелалъе абчин щвечӀин мун алчурадилигам. Оха. Гьалъеги шукру цаби. Бегьула, гъодин гъой ака машинада гӀодов кӀизайзе кӀулев эмен вугонаниха. Гъодин гъой ячӀараб маха разилъулев русги вугонани дова. Амма тӀудузул квацӀиги бусун багӀараб галстуки бан улев рус вугони, гъодан чӀвазе, гъоски гӀодов кӀизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола риидала букӀулеб проблема маячни жо тӀад ретӀ. Маячни гурдала мун хамуго тӀад рекӀун чӀулев. Бихьиназеги гъоб рекъоларо ретӀизе. ТӀад ретӀун гъовги вачӀула гьаниве, цо тӀад къараб жуги ретӀун вачӀарав чиясул мисалала тӀад жуго гьечӀеб куцалъ. Рекъон букӀуйла? ЧӀужугӀадамалъеги рекъоларо къаркъалал тӀад рекӀун чӀараб ханги ретӀун къватӀи яхъизе. Кинабго жиндир гӀавратги цебелъун, руху къутӀиялъул гӀаврат, керен бетӀералъул гӀаврат кинабго рекъон букӀули? БукӀулар. Нижеда рекӀедаса оларо ниж школада цӀалулел заман спортивка цо дагьаб къарабищ гъо букӀарал мунал чур Исуца нижее гьабураб замечание, гьеб тӀажу хисейилан гъос, гьеб дур гӀавраталъул сурат эбел-яцалъе къварагӀунищилев вугев. Доб нилъер эбел-яцалъе къварагӀичӀеб гӀадинан, дов чияразеги къварагӀуларо. КъварагӀулебила? КъварагӀулар. Гьелъ ретӀулел ретӀел чиясул букӀизе ккола гьарзаяб. Кьабун цӀун буго хан жакъасеб къуялъ. Хан камун гьечӀо жакъасеб къуялъ, яхӀ гьечӀого гӀадамазулъ, нич гьечӀого гӀадамазулъ, гьеб жакъа къуялъ бугеб унти. ФатӀиматица радияллагьу гӀангьа щибила абураб, жий бищунго нечолей жо бугила, жий хун хадуб, жиндир жаназа тӀад лъураб махалъ, малиялда доба тӀад тӀамураб жоялдасан жиндир загьирлъизе бугеб черхалъул сураталасан. Черхалъул сураталасан. Асма бинт ГӀумайсица абулеб, радияллагьу гӀангьаялъ, дой гьижра гьабун жий арай гьикӀияб цехун ХӀабашиялде, жинда бихьанила доба руччаби хведал хубалалъе русулев гъамас букӀан, эб гьабили жинца дуе. Добги гьабун жий ячӀидал Асма бинт ГӀумайс, радияллагьу гӀангьа, тӀуце юхханила ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъулъун хадуй жий цинги гьимун йикӀичӀей. Гьада бихьидал, бале, киндолъ хун хадубги жиндир къад цӀунарав. Жакъа чӀагояб маха нилъеца бихьина цӀунулар, руччабазищ гъов цӀунулев? Кидалцин цӀунулар. Гьединанго цоги нилъер Дагъистаналда бугеб унтудасан ккола. Нилъ доб цебе араб режималъ бортовой машинада тӀад колхоз-совхозалде цадахъ оптом рачи, цадахъ рачиялъ нилъ руго жура-гъуран ккун. ГӀурхъи букӀизе ккола. Бихьинчиги чӀужугӀадан кӀиябго бер киниги цадахъ ругел, амма цоцазда рихьулар. Амма нилъер батӀалъи букӀуларо. Рус вугищ рукъу гьечӀищ, вачӀила жаниве, диваналда вегила, махӀрамияв вукӀагъа, вукӀуге гъов, кухнялда ина, дойгун гаргадила, я дур эбел гуро вацай, я дур яц гуро гьайх. Букьарал чагӀаз хабар бицанани питна ккун чӀвай-хъвай ккезе бегьула. ШаргӀалъги гьеб биччаларо, бегьул гьединал жал гьаризе? Бегьуларо. Лъахъ вукӀаравго бергьарав цӀаларав чи, тӀарикъалъул устар ХӀамзат афанди, къуддиса сирру, дов мадугьалихъ вугев рукъуве улаго, дов маха бицулан дун гьитӀинав чи вугев маха чӀахӀиял гӀадамас, дов аскӀоб бугеб мадугьалихъ бугеб бакӀалде щвезе ине кколев вукӀун, ГӀуриса ГӀабдулхӀамид абун цӀаларав чияс досда абун буго, ГӀабдулхӀамидин второй этажалдаса первый этажалде гӀодов лъине кӀучугейилан, дуе второй этажалда тӀад чӀужу йикӀун. Гьедин цӀунана дол жодор къартӀ. Нижехъа районалдаса цоясда абула, МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирруяс хӀалтӀи щибилан, ас абула шофёр вугинан, шофёрасул шурутӀал щибилан, ас абула лъаларин. ГьекъунгутӀи, хехлъунгутӀи, махӀрам гури гӀадан цадахъ ячунгутӀи. Жодохъа чиясилан буго, КъахӀиб районный центрги букӀун, гъуркьа тӀаде чи рачизе кколел рукӀун, машинабиги дагь рукӀун, ГАЗ-52 бакьулъа къутӀун букӀанин фанериялъ гьаб рахъала, дой йикӀизе, гьаб рахъала ав вукӀизе. Гуриха. Гьабизе бокьанани, бокьухъе рес гьалатула. Гьаб дуниялалъул ишал нилъее гӀемерал нухал ратула. Гьабги иш гьасда рекӀеде ккарабин абулеги батула. Гьелъие цо мисалги бачила нужее. ЦерегӀанго санаба цуяс бицулев Буйнакскиялдайли газ дагьлъарама цуяс абун бугила дуба. Цинги доб котёло бакьулъа бехе рахас биччан бугила тягаялъ доб рахас хьвагӀизабураб махалъ, доб дагьаб цӀа доб котёлалъул боказде хьвагӀизеги гьабун, доб хинлъизабизе букӀиз. БетӀер хӀалтӀун гьечӀи. Гьаб цӀаялъеги, рахсиеги, дуниялалъеги хӀалтӀулеб гьаб гвангвара, гьалъе-долъе бевлари хӀалтӀиз. Бевлилъидал хӀалтӀула гъоха, нилъ рунлъун буго гъурщи гурони бетӀер хӀалтӀичӀого. Диналъеги хӀалтӀиз бевла, вацал. Несириялда ругел замания цӀалулев нижеца хутӀана дова Камал БахӀри абун ва цӀалулев ФатхӀул Исламалда авалалда. Досул вацгӀалзаби ккула дура, цинги гьа цӀаларал чи ФатхӀул Исламалда дарс кьулеги вугев. Дунги гъовги цо замания цо комнаталда цадахъ рукӀан. Гъос нижеда абун ГӀали ХӀажавилан гъос, яц ГӀалигила жинди, жиги жинда гъо ихьичӀилан гъос. Нецц абуна гъосда гъо нужехъе ячӀуларищ, ячӀулан гъос. Гъозул щиб бугеб? МуцӀида кӀутӀулеб, щал, чӀужугӀадамалъул гьаракь бугун гъо улеб, яц эбел улей гъойгун данчӀвазе. Бихьинчи вугунани, бихьинчи улев довгун данчӀвазе, руччабизе хоцуги. ГӀусманивназул давла бугеб маха муцӀида кӀиго гьадин кӀутӀулеб жо букӀана, цо кӀудияб, цо гьитӀинаб. КӀудияб кӀутӀараб маха доб букӀанила бихьинчи вугин абулеб гӀаламат, гьитӀинаб кӀутӀараб маха доб букӀанила кинаб? ЧӀужугӀадан йигин абулеб гӀаламатха. Ниж дарс бусизе индал учителасухъе дарс бусизе улев вукӀарав. Нагагьлъун учитель рукъу гьечӀунани, муцӀида нахъа гьечӀун чӀужуялъ мугьунил авлан гьаракьи хисизабун. КъватӀиеги яккана, мун кида вачӀарав, щиб гьабурав, вала дов гьечӀев хванив, вала кинха буго, щибха буго, гӀемерав жалицизе лъугьана. Гьаниб щиб жо бицине кколеби? Я. Кколевила? Кколар. Цо-цояз абизабул, гьанже эб кинха букӀин, гьанже эб гӀаданлъи мурад. ГӀаданлъи мурад цо иш буго, гьаб халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб чороклъи цоги иш буго. Гури бугебха? Халкъалда гьоркьоб рахъун гуни, халкъалда гьоркьоб бугеб жо лъалар, гьа машгиталаги рукӀун халкъалда гьоркьоб бугеб жо лъалар. Мех-меха нуж цо дун гӀадина круг бахъизе ритӀизе ккола Москва Твералас гӀебеде, Махачкалас гӀебеде, меха нужеда ратула больница бахчанги туалетале парччи бусулареги ратула гъура, атеизмаялъул керен цӀуралги ратула гъура, какал щиблел лъалареги ратула гъура, гьемаха ратула нуж унгугу базарале ккунха. Халкъ жагьиллъуда буго, вацалха, халкъалде жанире ине ккола. Халкъалде жанире ине ккола. Цинги халкъалде жанире армалъала халкъалъул обстановка. Централде ине ккола. Нуж а Махачкалаялъул централде а нуж. Гьемаха нуж балай сорун турмун киватулищилан, Лос-Анджелесалда иш, яги Парижалда иш, яги киватулан ва централде ине ккола. Гури бугеб? Централъ бицула кинабго жух. Гьеб нилъее жакъасеб къоялъ къваригӀараб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола асхӀабзабаз кин гъов цӀунараб. АсхӀабзабаз гурдал къаланила руччаби къватӀир балайчӀого рукӀизе, руччабазул цогидал бихьиналги балайчӀого рукӀизе. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединан цӀунана гъоз жодор руччабазул къадр, жодор замания чуруклъиги букӀичӀо гъозул заманиялъ. Чуруклъиги букӀичӀо. Амма чӀужугӀадамалъул гьурмал хӀукмуйин абун нилъеда лъазе ккола, гъой чӀужугӀадан йигони цо гӀурхъулъ араб, берцинлъи кьурей гӀадан, фитналде халкъ тӀубитӀулей гӀадан, гъой гӀаданалъе жинца гьумер бахчи буще, жий сабаблъун фитналде халкъ ккечӀого букӀине. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев вуго, берцинав, гьумер бугев, гъодинав гьайбатав гӀулухъанчиясе халкъалда цеве вахъун жинца жо ахӀизе яги жо абизе гъосие биччаларила ще, гъов сабаблъун руччабиги фитналде ккечӀого рукӀизе. Нилъер гьаниб букӀула гӀадин Камаил Баширил къиса абун, Камаил Башир виччаларила цеве, гурищха? Ще, чӀужугӀаданги Камаил Башир гӀадинайгун гъойги йиччаларо. Фитна ккечӀого букӀизе. Гьеб ккола общество цӀунун питнаялдасан. Общество цӀунун питнаялдасан. ЛъикӀаб жо гьечӀи? Нужер киназего букӀулеб гьечӀищха? Бугох. ЛъикӀаб жогун тӀокӀдуза хъван букӀула. Раб кинабго бу, нилъе бугеб техника безопасность. Техника безопасность. Валла, дие цо берцинлъи кьун бугилигам киналги фана абун гъой къватӀи яхъайилан хъван гьечӀелъидал. ГьечӀо, гъолдаго цадахъ балайзе ккола обществоялъул состояниялде, хӀалалдеги балайзе ккола. Амма гӀадияб гьумер бугунани, гьеб бакӀалда нилъеца бицана имамзабазда гьоркьоб хилаф букӀи, цуяз тӀалъула, цуяз тӀалъуларо абиха бахчиз. Амма балагьизе бегьуларо, киназго абула балагьизе бегьуларина. Амма гӀадияб гьумер буго. Гъоб гӀадияб гьумералъул гъолъ бакъ гьабулеб буго, кьунсул ретӀун, пудра бахун, кӀутӀби релъун. Гурищха? Гьеб мехалъ доб гьумерги лъугьула кинаб? Чи жинца гьалаг гьарулелъул. ХӀакъикъаталда, учёныяз рикӀкӀунеб ккола, гьал кьунсу ретӀараб мехалъ гьал кьунсузул нервабаздехун связь бугила, почкабаздехун, цоги-цогиялдехун. Цо гӀарабазул гӀалимчияс бицулеб букӀана, жинца хъвараб хасаб диссертация бугила гьелда тӀасан тӀехь, гьаб жиб-жибалъул связь букӀин нервабаздехун. ХӀакъикъаталда, цо рас чияс тӀунигицин, чанги гьаб нерва чувствовать гьабула цогидал рахъал. Гьаб кинаниги баккула инсанасул нервный система бугеб бакӀ. Гьел гӀемерал гьал гьурмазда тӀад батӀа-батӀиял жал иччазе рекъон букӀуларо. Гьеб нилъеда, нилъеца кӀванагӀан цӀунизе кколеб жо. Амма нилъеда лъазе ккола, цӀукуцӀ цӀай бугунани тажмилха, тажмил абули. Гьединго мегӀер гьитӀинай бугунани, гьеб бакӀалда нилъеда лъазе ккола гьелъул асар жиб даимлъулеб бугунани. Масалан, цо нухалъ мегӀер битӀизабун, даимго хутӀулев. Гьеб ккола тахӀсину халкъиллагь, Аллагьас гьабураб бижи берцинаби. Гьеб ккола. Жиндалъун тадлис, гӀадамал махсараде ккве гукки мурад гьечӀеб куцалъ жинца гъоб гьабулеб бугунани. Амма гъоб бугунани, гьабуна гъос гъоб битӀизе гьетӀараб. Цо дагьаб гьечӀо нахъеги гьетӀана, нахъеги гьабуна, нахъеги гьетӀана. Гьеб мехалъ шаргӀалъ ихтияр кьола. Ще тадлисалде ине бегьула гъобха гукки гӀадамаллъун. Амма цо нуха абун гъоб жо битӀун чӀулев вугони чиясул, гьеб бакӀалда шаргӀалъе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамал гуккиги мурад гьечӀунани чӀужугӀадамалъ гьабулаго, гьеб бугони руссасул изнуялдалъунги гьеб мехалъ бегьунгутӀи гьечӀо. Руссасул изнуялдалъун. Амма гъолъ къасд гьабулеб буго гъов жинца сурат берцинабизе, жиндир видуха букӀизе, жи къватӀи яхъизе, цинги ха жи берцинеллъун йикӀизе, гьеце цогидаб, гьеб мехалъ иш ал-аъмалу бинният, гьеб мехалъ гӀамал букӀула ният халаб. БичӀчӀулеб гури? Гьеб мехалъ шаргӀалъе биччалар. Гьанже гъо битӀизабулеб бугилан абун, ай, Германиялде улей йиго чанго миллион-миллионал хвезарис. Гьеб исрафги хӀакъикъаталда гьабизе беццуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исраф гьабизе беццуларо. Рас белъийин абуни чӀужугӀадамалъе гьеб бегьула белъизе руссасул ихтияралдалъун, руссасул изнуялдалъун, гьебги бегьунгутӀи гьечӀо чӀужугӀадамалъе. Амма гӀадамазда бихьизе, къватӀи яхъизе, гьеб даб гьабизе, гьел жал нилъеца бицана шаргӀалъ биччаларелъи. Амма малъал халари, ва гьединанго малъал рекӀизари, ва гьеце цогидаб нилъеда лъала гьеб карагьатаб жо букӀи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисасан букӀи, инсанасул фитӀратасан букӀи малъал къунцӀи. Малъал къунцӀих. Амма гъо тӀад рекӀизарулел малъал клеялъ гьарулел ругони, клейги тӀаса улеб гьечӀони, какие мукъсанлъи кколеб бугони гьеце цогидаб, гьеб мехалъ хӀукму батӀаяб буго. Нахъеги абулеб, шаргӀияб хӀукму цо жоялда бараб букӀуларо 50 къварал гъолъие сверухълъиги. Нилъеца данделъиялда бицухъе чӀужугӀадамалъ машина бачизе бегьулищ, бегьуларищ? Цо-цо гьезал ва бегьулаха жиго илъигедищил гъолъие. БитӀараб гьеб ккола цо рахъ нуж балагьули. Амма доб машина улаго нухда бер кьванани, кида доб къачӀазе иниге? Постала чӀезабураб мехалъ лъихъе гъой документалги русун иниге? Букьараб жо ккани щиб гъолъие гьабизе бугеб? Гъобги лъазе ккеларила. Гъолъие условиябиги рукӀизе ккола, руччаби рукӀизе ккола, нухда чӀарал ГАИялда хӀалтӀулел руччаби цогидал гӀараб улкабазда гӀадинан. Ругищ нилъер гьанир нухда чӀарал ГАИялъул руччаби ругила? Вулканизациялда бер кьвагьана. Ана гъуе жани бер къачӀазейилиган гурищха, важан ва тулугу цо цинги кьураро мага ва тулугу важани. Има кьураро магаца щибаб луге? Я, бетӀерги гӀадалаб нечӀулев къватӀих. ЛъикӀ букӀулевиле? Гьеб цо жо бихьараб гӀоларо шаргӀияб хӀукму. ШаргӀияб хӀукмуялъ гӀемер жо буххал гьабизе кколехъ. Гьелъ аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Дуца тела мун щак гьавулеб жо, щак гьавулареб жоялде гурищха? Дин цӀунизе ккола, вацал. Дин цӀунараб мах гьеб буго нилъее техника безопасность. Нилъеца нужее тӀасияб дарсида бицизе толеб буго хутӀараб хадубехун Бану КъайнукъагӀазул, иншаллагьу рахӀман, гьеб хадусеб нилъер дарсги букӀун, гьела хадусеб хьул буго нилъ Гъазватул УхӀудалде рилълъине. ХӀакъикъаталда гьеб буго жакъасеб къуялъ бусурбабазе кутакаласан кӀвар бугеб къиса, гӀемерал нилъее къварагӀарал хӀукмаби жинда жанир ругеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀакъикъаталда гьеб битӀун бичӀчӀизе, гьединанго гьелда нахърилълъине. والحمد لله رب العالمين.